Ih hnoi hoc-dauh oc, Janx nyei waac gorngv receive eternal life, zipv yietc liuz nyei maengc oc, zipv yietc liuz nyei maengc. Hoc-dauh hnangv nor, receive eternal life, zipv yietc liuz nyei maengc. Isaiah, I^saa^yaa Sou 55 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc. Isaiah chapter 55, verse 6 to 7. I^saa^yaa Sou 55 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc oc. Janx nyei hoc-dauh gorngv receive eternal life, zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hnangv nor zipv yietc liuz nyei maengc oc. Sienx kaux Tin-Hungh naaic se maaih eix leiz gorngv mbuo zipv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo buatc nzengc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv oc, yie doqc mbuo juangc jienv mangc. Da'yietv oc, mbuo juangc jienv koi mbuo m'zing daaih mangc jienv. Da'nyeic oc, mbuo juangc jienv koi mbuo nyei m'normh daaih muangx jienv kuv fienx. Da'faam, mbuo juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih oc, liuz zipv kuv fienx, liuz dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Isaiah chapter 55, verse 6 to 7. Seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts, and let him return to the Lord, and he will have compassion on him, and to our God, for he will abundantly pardon. Naaiv yie doqc yiem NASB wuov oc. Mbuo Mienh nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^yaa Sou 55 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv ziouc korv-lienh ninh. Bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh nyei zuiz. Zipv Tin-Hungh oc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei njoux en. Meih nyei njoux en meih baeqc bun yie mbuo mv maaih haaix dauh bieqc duqv. Mv baac yie mbuo laengz zingh dongh yie mbuo duqv zipv liuz wuov deix mienh, bun yie mbuo jangx taux wuov norm ziangh hoc, dongh daauh nzunc yie mbuo zipv meih nyei njoux en yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo ndongc haaix a'hneiv, yie mbuo ndongc haaix maaih orn-lorqc, ndongc haaix maaih baengh orn, weic zuqc yie mbuo duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic liuz da'faam hnoi aengx nangh daaih, weic zuqc yie mbuo sienx kaux ninh, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, sienx ninh zoux Ziouv Zaangc Diex. Zieqv duqv yie mbuo ganh se zuiz-mienh, yie mbuo qiemx zuqc ninh zoux yie mbuo Njoux Ziouv, yie mbuo zipv liuz ninh. Yiem naaic daaih hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx, Ziouv meih nyei Singx Lingh yienc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv meih camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo mouz laanh mienh ziangh jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo zuov jienv taux Ziouv aengx daaih nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih en zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Bun yie mbuo mouz laanh mienh nzieqc nzingx nyei yie mbuo hnyouv muangx haiz meih kuv fienx ih ndorm. Dongh sienx liuz wuov deix bun yie mbuo jangx taux dongh yie mbuo sienx nyei ziangh hoc. Dongh mv gaengh sienx wuov deix bun yie mbuo haiz taux meih nyei njoux en bun taux ninh mbuo nyei maengc. Meih nyei njoux en se ih hnoi, Zaangc Diex, ih zanc aac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang 1 yiemc naaic, Ziouv ninh hnangv nor gorngv, ndaangc jiex doqc wuov deix Ging-Sou, Ziouv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Jaang nqaatv nyei mienh oc, jaang nqaatv nyei dauh dauh mienh aah, daaih maah! Yie yiem naaiv maaih wuom. 55 zaang ninh hnangv nor gorngv, I^saa^yaa Sou 55 zaang 1 ninh gorngv, jaang nqaatv nyei mienh daaih lorz Tin-Hungh, ninh zoux yungz maengc nyei wuom. Yiem Yo^han Sou 4 zaang 10 yiemc, Yesu gorngv, Yie se yungz maengc nyei wuom. Yo^han Sou 4 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz, ninh gorngv, Mv baac haaix dauh hopv yie bun nyei wuom, jaang yietc liuz mv nqaatv. Yie oix bun wuov nyungc wuom yiem ninh nyei hnyouv hnangv yietc zingv wuom baetv cuotv daaih nor, bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc, Yesu gorngv, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Sienx Tin-Hungh oc, naaiv gorngv taux zipv yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv taux gorngv haaix dauh jaang nqaatv nyei mienh daaih lorz Tin-Hungh. Jiex nyei bun mbuo mangc taux yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc oc, gorngv taux mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor zipv yietc liuz nyei maengc, hnangv nor sienx Yesu oc, hnangv nor zipv yietc liuz nyei maengc, fai gorngv hnangv nor duqv yietc liuz nyei yungz maengc nyei nyanc hopv fai yungz maengc nyei wuom yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac nor gorngv hnangv haaix nor sienx Yesu fai gorngv hnangv nor zipv yietc liuz nyei maengc. Naaic daaih dongh wuov deix oc. Da'yietv Ging-Sou ninh gorngv, ninh gorngv da'yietv nyungc mbuo mangc taux ninh gorngv corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, da'nyeic nyungc ninh gorngv corc yiem fatv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yiem fatv ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Da'yietv oc, mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc heuc Tin-Hungh. Da'faam nyungc ninh gorngv oix zuqc guangc nqoi orqv nyei jauv fai guangc nqoi zoux zuiz nyei jauv. Da'faam nyungc hnangv nor. Mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh, mv deix naaiv yie porv mengh nyei mbuox mbuo oc. Da'yietv mbuo lorz Tin-Hungh, da'nyeic mbuo heuc Tin-Hungh, da'faam oc mbuo guangc nqoi mbuo zoux nyei sic. Orqv nyei mienh ninh gorngv zuqc leih nqoi zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei mienh zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv cuotv waaic nyei sic. Weic naaiv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh oc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh, daaih dongh wuov dauh loz-mienh zungv zoux jienv zuiz jauv mingh. Mbuo mv haih hnangv nor nyei, weic zuqc Ging-Sou naaic ninh doix-dekc taux naaic. Weic naaiv ih hnoi jienv nyei oc, mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei njoux en. Liuz mbuo baamh mienh mbuo hnangv nor zipv nyungc njoux en. Zipv njoux en nyei mienh mbuo hnangv nor ziangh yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Liuz lengc jeiv bun taux dongh oix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, oix zuqc lorz Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. I^saa^yaa Sou da'5 zaang da'6 yiemc. Maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Maaih qiex maaih qangx nyei, zorqv mbuo qiex dangx weic nor zaih bun mbuo mi'aqv oc. Naaiv zorqv mbuo mv gaengh maaih, mbuo corc maaih qiex ziangh hoc naaic mv zaih bun mbuo. Mbuo lorz Ziouv oc, lorz hnangv nor lorz oc. Ging-Sou ninh gorngv yiem Aa^motv Sou da'5 zaang da'6 yiemc oc, ninh gorngv oix zuqc lorz Ziouv ziouc duqv ziangh jienv. Zorqv mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix duqv ziangh maengc, oix duqv Tin-Hungh bun nyei maengc oc, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Lorz Tin-Hungh naaic mbuo duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc oc. Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou da'6 zaang 33 ninh gorngv, gauh longc jienv jiex meih mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc. Ninh gorngv yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei, sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Lorz Tin-Hungh liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih oc, liuz mbuo ei jienv ninh nyei eix ziangh. Janx nyei waac gorngv seek first the kingdom of God. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo daaih lorz Tin-Hungh dongh mbuo qiemx zuqc nyei coc, mbuo zieqv duqv mbuo qiemx zuqc mbuo daaih lorz ninh. Ye^le^mi oc, douc waac mienh oc, ninh douc bun Tin-Hungh nyei waac bun taux Ye^lu^saa^lem Zingh oc, dongh ninh mbuo zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Zingh nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Ye^le^mi Sou 29 zaang 13 yiemc ninh gorngv, meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz ziouc lorz duqv buatc. Maaih hnyouv lorz fai ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh nyei mienh lorz duqv buatc. Daaih sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo daaih seix mangc hnangv oc. Mbuo gengh ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Mbuo gengh gorngv, Ziouv aah, yie daaih lorz meih. Hipv^lu Sou ninh gorngv mv maaih sienx fim mv haih bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Tin-Hungh, haaix dauh lorz Tin-Hungh, oix zuqc maaih sienx fim. Bun mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix oc, mbuo hnamv gaax zinh ndaangc mbuo hnangv nor nyei fai? Mbuo gengh lorz Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo gengh lorz Ziouv nyei fai? Mv daan hnangv oc, Yesu ganh gorngv yiem Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc gorngv, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Maaih hnyouv caux maaih hnyouv lorz oc. Maaih hnyouv caux maaih hnyouv lorz naaic mv fih hnangv. Maaih hnyouv caux maaih hnyouv lorz naaic mv fih hnangv weic zuqc hnyouv longc nzengc hnyouv caux ndaamv-hnyouv lorz yaac mv fih hnangv. Hiuv duqv Tin-Hungh caux hiuv caux ninh jiu tong yaac mv fih hnangv. Maaih mienh camv nyei oc, yie lorz deix lorqc, mv baac lorz mangc gaax ninh hnangv naaiv tengx duqv nyungc yie. Maaih camv nyei lorqc, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac mbuo sienx mangc gaax ninh hnangv naaiv tengx nyungc mbuo. Ninh mv zeiz zoux mbuo nyei Ziouv, mv baac ninh zoux mbuo zunc nyei mienh. Ndaangc zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc nor, mbuo mv zeiz zaangc zienh lorqc, mbuo mv zeiz zaangc mienv, mv baac mbuo zunc mienv hnangv. Mbuo heuc ninh zoux naaiv zoux wuov, tengx mbuo zoux naaiv zoux wuov. Ih zanc maaih mienh mv baac sienx Tin-Hungh daaih corc hnangv nor. Naaic mv fih hnangv oc. Mbuo zaangc daaih bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv caux mbuo zunc nyei mienh mv fih hnangv. Tin-Hungh nyei njoux en naaic bun taux laanh laanh mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh oc, maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei en naaic bun taux mouz laanh mienh. Mv baac Yesu ninh gorngv, mv baac mouz laanh mienh ganh zuqc zipv. Mouz laanh mienh ganh zuqc zipv, oix zuqc lorz oc. Yesu gorngv ninh daaih lorz dingx laaih nyei mienh. Corc maaih qangx nyei ziangh hoc, mbuo zuiz-mienh naaiv corc maaih qangx ziangh hoc, maaih qiex ziangh hoc naaic, mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh. Qiex dangx naaic zaih bun mbuo mi'aqv. Tin-Hungh nyei en dangx bun mbuo mi'aqv, qiex dangx coc naaic. Doix-doic mienh mbuo muangx longx naaiv, doix-doic mienh, gitv-gitv lungh ndiev mienh, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, baamh mienh naaic mbuo duqv njoux oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Doix-doic mienh yiem loz-ngaengc waac taux ih zanc, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh sai funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem loz-ngaengc waac yaac fih hnangv, yiem naaiv siang-ngaengc waac fih hnangv. Doix-doic mienh, fingx-fingx mienh oc, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh, mbuo sai duqv njoux. Sienx Tin-Hungh hnangv nor, mbuo lorz Tin-Hungh da'yietv nyungc oc, da'nyeic nyungc oc, hnangv nor gorngv oc, mbuo oix zuqc heuc ninh fai gorngv oix zuqc tov ninh. Mbuo mienh nyei waac gorngv heuc Tin-Hungh, hnangv nor heuc Tin-Hungh oc. Heuc Tin-Hungh naaic maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc. Ninh Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Tov ninh fai lorz Tin-Hungh oc. I^saa^yaa Sou 55 zaang da'6 yiemc. Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc yiem fatv nyei. Hipv^lu Sou ninh gorngv, Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, nzunc baav mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo haih jangx Tin-Hungh leih go mbuo. Tin-Hungh naaic yietc liuz mv leih go mbuo. Tin-Hungh zanc-zanc yiem fatv nyei. Mv baac weic zuqc zuiz nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo zoux zuiz mbuo leih Tin-Hungh go hnangv, Tin-Hungh ninh mv leih mbuo. Weic naaiv jienv nyei, se gorngv haaix zanc mbuo haiz Tin-Hungh leih go mbuo naaic, mv zeiz Tin-Hungh leih go, mbuo leih go Tin-Hungh oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou Tin-Hungh, 31 zaang Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo mingh. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih mbuo yaac maiv guangc meih mbuo. Tin-Hungh naaic ninh mv guangc ninh nyei mienh oc, yaac mv bungx ndortv ninh nyei mienh. Tin-Hungh yietc liuz caux ninh nyei mienh yiem. Yo^su^waa Sou 1 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac oix hnangv wuov nor caux meih mbuo yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor nyei. Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo. Ging-Sou ninh gorngv yiem Siang-Ngaengc Maengc ninh gorngv, mbuo nyei domh mienh zungv maaih ziouc guangc mbuo weic zuqc mbuo domh mienh nzuonx seix. Mbuo muoz-doic zungv maaih ziouc guangc mbuo weic zuqc ninh mbuo mingh dieh norm dorngx. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz mv guangc mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Naaiv jienv nyei bun mbuo yiem mbuo nyei maengc nzunc baav hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh naaic maaih nyungc-nyungc, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh bangc dorngx weic zuqc Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Heuc Tin-Hungh nyei mbuox nyei mienh naaic, zaangc Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh oc. Baulo gorngv haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 13 yiemc. Yiem Gong-Zoh Sou 2 zaang 21 yiemc, Bide ninh gorngv fih hnangv nyei, haaix dauh heuc fai sienx oc, kuv fienx, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx gorngv Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, lauh ninh nzuonx daaih dorh mbuo oc, sienx ninh nyei mienh. Sorng mbuo gengh longc nzuih nyiemc, mbuo longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Sienx Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu zoux Ziouv. Mbuo duqv njoux naaic weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, da'nyeic nyungc mbuo oix zuqc heuc ninh fai tov ninh oc. Maaih ziex dauh mbuo heuc nyei fai? Mbuo gorngv, gan jienv mbuo gorngv, mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Yie mbuo dorngc mbuo gorngv fai mienh dorngc mbuo gorngv naaic mv zeiz njoux mbuo. Dorngc gorngv weic zuqc meih mbuo mv hiuv duqv hnangv nor gorngv hnangv oc. Mienh dorngc mbuo, mv baac gorngv deix waac naaic zuqc yiem mbuo nyei hnyouv tov Tin-Hungh, yiem mbuo hnyouv heuc Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih deix naaic ninh mv hiuv duqv hnangv nor heuc oc. Maaih mienh dorngc gorngv, Ziouv aac, tengx yie nor, Tin-Hungh yaac tengx mi'aqv. Tin-Hungh aac, jangx taux yie oc, Tin-Hungh yaac njoux ninh mi'aqv. Mv zuqc gorngv haaix nyungc kuh muangx nyei waac. Mv zeiz gorngv m'deix waac bun mbuo duqv njoux. M'deix waac naaic mbuo gorngv cuotv nyei nzuih oc, mv baac weic zuqc mbuo hnyouv mbuo gengh hnangv nor sienx Tin-Hungh, mbuo gengh heuc Tin-Hungh hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo zungv maiv doic gorngv cuotv, ninh mbuo gorngv, Yie muoqv zuqc Tin-Hungh nor daaih nyei baengc nongx aqv. Ninh mbuo zungv hnangv nor mingh muoqv zuqc lui-siaam hnangv zungv maaih nyei oc. Tin-Hungh gorngv mv daan gorngv meih muoqv liuz baengc duqv longx, meih nyei hnyouv duqv longx. Maaih deix mienh gorngv, Ov, korv-lienh yie maah, tov meih korv-lienh yie. Meih mbuo hnangv nor lorz Tin-Hungh, mbuo hnangv nor heuc Tin-Hungh, yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hnangv haaix nor oc? Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, mbuo gengh maaih hnyouv heuc Tin-Hungh fai tov Tin-Hungh. Naaiv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo sienx daaih lauh deix mbuo gengh hnangv nor nyei fai oc? Douc waac nyei mienh yiem Yo^en Sou oc, Yo^en Sou 2 zaang 32 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Taux wuov zanc haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Heuc mbuox naaic maaih leiz gorngv mbuo sienx ninh oc. Weic zuqc mbuo heuc ninh aqv, Ziouv aah, Zaangc Diex, Tin-Hungh aah. Weic mbuo heuc ninh, mbuo sienx ninh, heuc fai sienx Yesu naaic duqv njoux aqv. Duqv njoux haaix nyungc oc? Duqv njoux yiem zuiz nyei buoz-ndiev oc. Njoux cuotv daaih yiem zuiz buoz-ndiev, njoux cuotv daaih yiem mienv nyei buoz-ndiev, njoux cuotv daaih yiem win-wangv nyei buoz-ndiev, njoux cuotv daaih yiem deic nyuoqc nyei buoz-ndiev, njoux cuotv daaih yiem mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei buoz-ndiev. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Mbuo zuqc njoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo zuqc Tin-Hungh njoux mbuo, njoux cuotv yiem haaix nyungc aac? Njoux cuotv bun mbuo mv zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv zuqc yiem zuiz buoz-ndiev, mv zuqc yiem win-wangv buoz-ndiev, mv zuqc yiem deic nyuoqc buoz-ndiev, mv zuqc yiem kouv naanc nyei buoz-ndiev. Njoux bun mbuo yiem zuiz bun mbuo haih cuotv daaih haih zoux horpc nyei jauv, yiem deic nyuoqc bun mbuo cuotv daaih haih mingh tin-dorngh nyei jauv. Naaiv njoux hnangv nor sienx Tin-Hungh naaic. Weic naaiv jienv mbuo yiem Tin Deic Douh 4 zaang 26 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Setv yaac duqv dauh dorn cuotv mbuox heuc Enokv. Wuov zanc mienh jiez gorn heuc Ziouv nyei mbuox zaangc ninh. Heuc Ziouv nyei mbuox naaic maaih leiz gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo naaic nduqc nyungc oc, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic nduqc nyungc mbuo haih heuc Ziouv nyei mbuox naaic heuc ninh guangc mbuo nyei zuiz oc. Weic naaiv mbuo mv dungx nduov mbuo ganh oc, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh oc, nduqc nyungc mbuo tov duqv naaic, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz oc. Tin-Hungh nyei en naaic bun taux ninh nyei naamh nyouz. Mbuo haih tov gorngv, Ziouv aah, tov meih guangc nyei zuiz, yie zipv meih nzuonx nyei njoux Ziouv oc. Mbuo mv haih gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor mbuo zunc zienh. Ih zanc nor mbuo mv zaangc Ziouv mv baac mbuo zunc Ziouv tengx mbuo oc. Se gorngv Tin-Hungh oix tengx naaic ninh ganh tengx, ninh ganh ginv tengx ninh nyei en nyungc-nyungc oc. Mv baac mbuo mv zeiz ninh naamh nyouz oc. Nduqc nyungc naaic mbuo tov naaic mbuox ninh, Ziouv aah, tov heuc ninh. Yie daaih lorz meih, yie heuc meih, yie zaangc meih. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv dongh joux waac oc, yie heuc fai yie zaangc fai yie tov fai oc, lorz fai naaic maaih leiz gorngv sienx kaux Tin-Hungh. Heuc fai sienx fai zaangc naaic dongh joux waac. Yiem Singx Nzung Sou 18 zaang 3 yiemc gorngv, Yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh. Yiem Singx Nzung Sou 55 zaang 16 yiemc gorngv, Mv baac yie heuc fai jouh Tin-Hungh, Ziouv zungv oix njoux yie. Heuc Tin-Hungh nyei mienh bangc kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei mienh oc, duqv Tin-Hungh korv-lienh, duqv Tin-Hungh korv-lienh nyei mienh oc, weic zuqc ninh mbuo heuc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo haih tov Tin-Hungh, haih bangc kaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo koi nqoi mbuo m'zing daaih, bun mbuo haih mangc duqv buatc ninh, koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih, bun mbuo haih zipv ninh. Hnangv zinh ndaangc mienh gorngv nor, mbuo maaih deix naaic maaih m'zing mv baac mangc mv buatc nor, gorngv aqv. Maaih deix mienh hnangv nor, maaih m'zing mv baac mangc mv buatc. Ninh mbuo mv tov Tin-Hungh bun mbuo koi nqoi ninh mbuo m'zing daaih. Sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo mangc mv buatc taux Tin-Hungh en. Ninh mbuo mv hiuv duqv lorz. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix mingh lorz Tin-Hungh nyei. Maaih deix gorngv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei. Maaih deix zungv gorngv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv deix waac nyei. Mv baac ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mv buatc Tin-Hungh se dongh Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh, Ov, ih zanc yie mv zuqc zoux mienv loh nor, wuov zanc ih zanc yie hnangv nor duqv mi'aqv, bangc wuov dauh duqv mi'aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh zeix ninh mbuo daaih dauh, Tin-Hungh dongh bun ninh mbuo maaih diemv-diemv qiex wuov dauh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo haih tauv qiex naaic weic zuqc Tin-Hungh nzie jienv ninh mbuo hnangv wuov dauh. Ninh mbuo mv hiuv duqv dongh wuov dauh Tin-Hungh oc. Wuov dauh Tin-Hungh dongh ninh gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh. Ninh longc buoz nanv mbuo daaih, bun ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih, bun mbuo haih ziangh wuov dauh Tin-Hungh. Wuov dauh Tin-Hungh naaiv bun nyungc-nyungc haih mingh haih daaih yiem naaiv lungh ndiev wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaic dongh wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv jienv mbuo mangc taux naaic, mbuo buatc jienv nyei oc, yie gorngv taux naaiv, naaiv maaih deix mienh gorngv sienx Tin-Hungh daaih naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv ninh dorh deix waac-fangx daaih, hnangv zinh ndaangc maaih mienh mbuo gorngv taux gorngv, hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic hnangv nor, ninh mbuo mingh hnangv mingh lorz ndie-sai mienh nor. Hnangv mingh lorz ndie-sai ninh mbuo mv longx oc, ninh mbuo mingh lorz ndie-sai. Mv baac ndie-sai bun ndie daaih ninh mbuo mv oix nyanc. Ninh mbuo wuov zanc hnoi ninh mbuo mingh taux lorz ndie-sai, ninh mbuo nyei baengc ninh mbuo zungv mv zingx gorngv mbuox ndie-sai gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc baengc. Wuov zanc ndie-sai bun daaih bun duqv zuqc fai mv zuqc fai oc, bun zuqc wuov deix ninh mbuo mv nyanc, nyanc mv doix ziangh hoc. Wuov zanc hnoi ninh mbuo baengc jaa hniev fai jaa hoic caux ninh mbuo. Ndie-sai heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv zoux, beiv ei jienv zoux oc. Sienx Tin-Hungh mienh maaih deix naaic hnangv nor camv nyei. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo gorngv, Ov, yie sienx lorqc, mv baac mv duqv weic haaix nyungc sienx, ninh mbuo mv hiuv duqv oc, ninh mbuo mingh taux sienx Tin-Hungh daaih ninh haih cui haih ceix duqv yie, mv baac yie bangc ninh mv zuqc sipv mienv daaih sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor zoux. Sienx ninh Tin-Hungh nyei waac hnangv nor mbuo yaac mv oix hoqc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv heuc mbuo zuqc ziangh mbuo yaac mv oix ei. Hnangv ndie-sai bun ndie nor heuc mbuo nyanc mbuo mv oix nyanc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc nyanc ninh nyei waac hnangv nyanc mueiz-dorngh nor, mbuo yaac mv oix hoqc taux ninh nyei waac, mv oix hiuv duqv taux ninh nyei waac. Liuz wuov zanc hnoi nor mbuo mv oix ei ninh nyei waac caux jienv oc, mbuo zoux ei mbuo ganh. Ndie-sai heuc mbuo zoux mbuo mv zoux, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo zoux mbuo mv zoux, ei mbuo ganh. Mbuo nyei sin mv haih duqv wangc siangx mv longx. Mbuo zoux nyei ga'naaiv mbuo mingh liuz ndie-sai niaa mbuo nyei baengc mv longx. Mbuo mingh sienx liuz Tin-Hungh niaa mbuo corc maaih naaiv sic. Mbuo maaih hnyouv nyei baengc, maaih nzauh nyei baengc, maaih kuonx hnyouv nyei baengc, maaih ziex nyungc baengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo gengh bungx dingc hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gengh daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gengh longc nzengc hnyouv lorz ninh nyei fai? Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mv zeiz gorngv goiv hnangv nor hnangv mbuo mienh gorngv nor, gorngv liuz mv deix waac duqv sienx loh, sienx liuz oix zoux haaix nyungc daaih nyei maengc daaih mv yienc mv haih oc. Weic naaiv Yesu ganh gorngv oc, Yesu gorngv, mv zeiz dauh dauh mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh wuov sienx Zaangc Diex, ei jienv ninh Zaangc Diex nyei eix zoux deix duqv bieqc hnangv. Weic naaiv Yesu gorngv, mingh tin-dorngh wuov diuh jauv naaic hepc nyei, lorz duqv buatc nyei mienh naaic zoqc nyei. Zoux jienv nyei oc, mingh deic nyuoqc jauv naaic jangv, mienh camv oix mingh wuov diuh jauv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo gengh zaah Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo mv daan gorngv oix zuqc lorz, mbuo zuqc tov, mbuo zuqc heuc Tin-Hungh. Mbuo zuqc lorz, mbuo zuqc tov, mbuo heuc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh oc. Wuov zuqc hnoi mbuo zuqc haaix nyungc da'faam nyungc, mbuo zuqc leih nqoi orqv nyei jauv. Se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, maaih mbiuv yiem mbuo nyei maengc. Maaih mbiuv yiem mbuo maengc oc. Yietc nyungc mbiuv yiem mbuo maengc naaic leih nqoi orqv nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv zuiz-mienh fai orqv nyei mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. I^saa^yaa Sou 55 zaang da'7 yiemc. Naaiv se benx da'yietv nyungc zuiz-mienh zoux dongh ninh mbuo lorz Tin-Hungh nyei mienh, lorz Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, da'yietv nyungc ninh mbuo zoux naaic leih nqoi orqv nyei jauv. Ninh mbuo mingh nyei, zoux nyei, caux nyei oix zuqc leih nqoi nzengc. Naaiv hnangv nor benx da'yietv nyungc mbiuv. Mbuo mv haih nduov duqv Tin-Hungh oc. Mbuo haih nduov duqv mienh, mbuo haih nduov duqv mbuo hmuangv doic, haih nduov duqv ziex nyungc, haih nduov duqv jiu-baang mienh nyei. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mangc duqv buatc mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx mv sienx naaic Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. Weic naaiv jienv nyei da'yietv nyungc benx mbiuv mbuo mienh haih mangc duqv buatc naaic, mbuo zuqc leih nqoi zoux orqv nyei jauv. I^saa^yaa gorngv mbuox taux I^saa^laa^en Mienh hnangv nor nyei. Ninh gorngv zoux orqv nyei mienh oix zuqc leih nqoi orqv nyei jauv. Zoux waaic nyei mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv cuotv nyei sic. Mv daan gorngv mbuo zoux cuotv nyei sic mbuo zuqc guangc nqoi orqv nyei sic hnangv, mv baac mbuo hnamv cuotv nyei sic mbuo yaac zuqc guangc nqoi dongh mbuo hnamv waaic nyei sic. Weic zuqc nyungc-nyungc naaic mbuo hnamv cuotv liuz oc, mbuo se daaih zoux cuotv. Haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv liuz oc, mbuo se daaih zoux cuotv. I^saa^yaa Sou 55 zaang da'7 yiemc. Mv daan leih nqoi caux nyei, zoux nyei, mingh nyei, mv baac oix zuqc guangc nqoi hnamv nyei fai hnamv waaic nyei sic. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac maaih longx nyei. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac waaic nyei. Matv^taai Sou 12 zaang 35 yiemc. Yiem dieh yiemc Ging-Sou ninh gorngv mv dungx nduov ganh oc. Kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic zoux douc nor, kuv mienh yaac zorc jienv waaic. Yie gorngv taux naaiv, gorngv taux naaiv, mbuo gorngv duqv bieqc hnyouv nor, yie gorngv taux Janx nyei waac, mbuo gorngv, mbuo se gorngv bueix muoqv douz oc, muoqv douz nyei mienh zaih dangh Ziouv zanc zuqc douz buov. Haaix dauh haih muoqv duqv douz mv zuqc douz buov? Ging-Sou ninh gorngv, liuz Janx Meiv Guoqv waac nor maaih cong-mengh waac nor gorngv, se gorngv mbuo bueix nitv juv oc, zaih dangh Ziouv zanc duqv jiex muoz nor, se gorngv mbuo mv maaih juv fai la'miu nyei baengc nor, mbuo mv benx haaix nyungc. Mv baac mbuo haaix dauh maaih allergic to deix ga'naaiv jauv nor, kuatv zuqc yietc nzunc nor, meih mbuo sin mbuo hiuv duqv oc. Yie mbuo naaic mingh nyei die mbuo biauv nziaauc, ninh mbuo maaih la'miu yiem ninh mbuo biauv oc. Yie mbuo mingh ninh mbuo biauv nziaauc nor, yie mbuo gorngv zaqc mbuox ninh mbuo, mbuo zorqv mbuo la'miu wuonx jienv ga'nyiec oc. Liuz se gorngv la'miu mv haih wuonx ga'nyiec nor, yie mbuo mingh bueix ganh buonc mienh biauv. Weic zuqc yie mbuo maaih nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo sietv oc, sin sietv naaic, la'miu biei guoqv zuqc nor. Liuz nor mv haih zoux mv duqv oc. Liuz nor deix ga'naaiv biei guoqv zuqc nor, ninh mbuo maaih allergic reaction, zinh ndaangc mv hiuv duqv oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo jaang sietv, hmien sietv, maaih ziex nyungc nyei, laaic duqv ninh mbuo maaih ziex nyungc gorngv laaic maaih duqv maaih gaeng mangc mv zeiz oc. Mv baac ndopv ninh mbuo nyei biei zuqc hnangv haih sietv nyei. Mbuo mv maaih nyungc baengc nor mv hiuv duqv oc. Maaih nyungc baengc naaic mv zuqc bueix nitv jienv la'miu, bueix nitv jienv juv, se daaih zuqc jiex muoz muoqv zuqc oc. Yiem zungv maaih, zungv yiem nyei dorngx ninh mbuo maaih jiex jiex dorngx mbuo zungv guoqv zuqc, zungv maaih hnangv nor aqv. Naaiv naaic ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei. Zuiz-mienh orqv mienh mbuo gengh zuqc leih nqoi mbuo zoux nyei oc, mingh nyei, zoux nyei, caux nyei. Naaiv benx da'yietv jiex nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyiemc Tin-Hungh mienh, mbuo tov Tin-Hungh mienh, mbuo heuc Tin-Hungh mienh naaic, da'yietv nyungc naaic hnangv nor benx mbiuv oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv daaih, ninh mbuo gorngv daaih, ninh gorngv, O, yie sienx Tin-Hungh mv maaih doic caux. Longx haic oc. Horpc zuqc maaih siang-doic, ndortv loh doic. Naaic horpc zuqc hnangv nor nyei. Cuotv liuz zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh oc, mbuo mv haih qiemx zuqc Tin-Hungh. Weic naaiv jienv yaac sienx Tin-Hungh mienh naaic, da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, liuz mbuo se daaih heuc Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Cuotv liuz mbuo maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnamv oc. Mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih hnoi duqv zorc. Maaih ziex dauh sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh oc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv mv zeiz duqv Tin-Hungh goiv yienc. Hnangv mbuo buatc taux paaix hnyouv nyei mienh wuov, ninh mbuo maaih zuqc zoux triple bypass, paaix hnyouv nyei mienh wuov. Ninh mbuo maaih nziaamv zaeqv jienv ninh mbuo hnyouv nor, mv paaix zorc nor mv haih duqv longx oc. Zuqc ndie-sai paaix daaih maeqv nqoi ga'naaiv daaih paaix liuz zorc liuz zorqv ga'naaiv dorh jienv, ninh mbuo se haih longx. Mv duqv naaic yienc naaic, mv gunv gorngv ga'nyiec nyanc ndie fai ni nzatv ndie fai ni ndongc haaix zorc, mv baac mv haih oc. Zuqc paaix gu'nyuoz daaih zorc. Mbuo nyei hnyouv naaic zuqc koi nqoi daaih bun Tin-Hungh hnangv nor paaix daaih zorc yiem mbuo nyei maengc oc. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yienc nqoi naaiv deix jauv, leih nqoi naaiv deix jauv naaic benx mbiuv dongh mbuo ziangh mbuo zoux nyei gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, ninh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv taux naaic. Liuz ninh mbuo daaih dongh wuov dauh mienh zoux jienv loz nyei sic mingh. Hnangv yie gorngv nor, mv dungx nduov mbuo ganh taux setv mueiz coc naaic gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Naaiv kouv jiex aqc jiex nyei bun taux mbuo nyungc-nyungc oc. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor, mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Mv daan gorngv mbuo mingh lorz Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo heuc Tin-Hungh, mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv ziouc korv-lienh ninh. Ging-Sou gorngv nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv ziouc korv-lienh ninh, Ziouv guangc nzengc ninh nyei zuiz. I^saa^yaa Sou 55 zaang da'7 yiemc. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo daaih tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Zuiz bun mbuo baamh mienh leih Ziouv njang-laangc go. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mouz laanh benx zuiz-mienh, zuiz bun mbuo leih Tin-Hungh njang-laangc go. Zuiz naaic nqaeqv jienv oc, Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, daauh doix mienh ninh mbuo mv gaengh zoux zuiz nyei coc naaic, Tin-Hungh caux ninh mbuo hnoi-hnoi jiu tong. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz daaih, ninh mbuo leih Tin-Hungh njang-laangc go. Liuz mv baac Tin-Hungh laengz jienv bun ninh Dorn daaih zuoqc zuiz-mienh nzuonx daaih. Weic naaiv Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv nzaaux mbuo bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Kungx haih duqv njoux oc, zuiz-mienh kungx haih duqv njoux naaic weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh naaic ninh sung jienv buoz zipv mbuo oc. Ninh sung jienv buoz zipv mbuo, mv baac mbuo ganh zuqc nanv ninh nyei buoz oc. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh ndongc naaiv zoux aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor, nyei hnoi yie buatc maaih dauh mienh ninh faaux cie oc, cie nqa'haav nqaang maengx wuov. Liuz ninh pongx jienv junh oc, liuz ninh mv haih lamz benx. Liuz maaih dauh faaux gu'nguaaic mingh, maaih dauh sung jienv buoz nanv jienv ninh, liuz ken ninh faaux oc, hnangv nor. Se gorngv mienh sung jienv buoz mv baac meih mv ken faaux, meih mv nanv meih buoz, meih mv zipv ninh mbuo buoz nor, aqc duqv bun ninh mbuo ken meih nyei. Tin-Hungh nyei njoux en naaic hnangv nor nyei, ninh sung jienv ninh nyei buoz oc. Ninh gorngv sung jienv heuc meih daaih zipv ninh, liuz meih daaih nanv ninh nyei buoz oc. Meih gorngv, Zeiz nyei, Ziouv aah, yie daaih lorz meih. Yie zoux zuiz-mienh, yie qiemx zuqc meih. Mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, mbuo sienx ninh, mbuo guangc mbuo zoux nyei zuiz, ninh ziouc korv-lienh mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baulo ninh gorngv weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mbuo zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic bun mbuo caux Zaangc Diex Yesu oc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yaac, mbuo zoux zuiz leih Tin-Hungh, mv baac Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo zipv mbuo sienx ninh zoux nyei gong oc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh korv-lienh mbuo zuiz-mienh oc. Mbuo jangx taux maiv haaix dauh korv-lienh mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv maaih haaix dauh korv-lienh mbuo ndongc Tin-Hungh. Mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh zungv daic weic mbuo. Mv maaih haaix dauh hnamv mbuo ndongc Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnamv haic lungh ndiev mienh zungv zorqv ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Haaix dauh sienx kaux ninh, zeiz nyei oc, mbuo sienx kaux ninh duqv yietc liuz maengc, ninh sung jienv ninh nyei buoz, mv maaih haaix dauh hnamv mbuo ndongc Tin-Hungh hnamv mbuo. Maaih haaix dauh siev ninh Dorn weic mbuo nyei fai oc? Yie gorngv mbuox mbuo, yie hiuv duqv dauh mienh, i hmuangv mienh, hnamv haaix doic nor, nongc duqv ziex ziepc hnyangx oc. Ninh auv qiemx zuqc liepc zeiv oc, liepc zeiv waaic ninh nqox maaih i norm, heuc zorqv norm bun, zungv haih siev duqv. Mv maaih haaix dauh hnamv mbuo ndongc Tin-Hungh hnamv mbuo, siev ninh nyei maengc, siev ninh Dorn weic mbuo. Se gorngv mbuo lorz, se gorngv mbuo heuc Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, ninh ziouc guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo caux ninh duqv horpc hnyouv. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi, lorz ziouc buatc nor, ninh gorngv ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Mbuo zuqc heuc Tin-Hungh, oix zuqc sienx Tin-Hungh, longc nzuih oc, heuc nor maaih leiz gorngv longc nzuih gorngv, Ziouv aac, yie tov meih guangc nyei zuiz. Ziouv aac, yie zipv meih zoux nyei Njoux Ziouv. Ziouv aac, yie guangc nyei zuiz. Liuz mbuo sienx ninh zoux nyei gong oc. Liuz mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc. Liuz mbuo goiv hnyouv guangc mbuo zoux nyei zuiz. Maaih mienh camv nyei oc, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh ziouc liemh zeih guangc nzengc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Maaih mienh camv nyei manc-manc manc-manc guangc jienv mingh. Maaih camv nyei ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx daaih mv baac mv guangc yietc nyungc. Mv deix naaiv mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh. Ging-Sou ninh gorngv mouz laanh mienh zuqc kauv ganh nyei hnyouv mangc gaax mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Mbuo kauv liuz mbuo hiuv duqv nyei, mbuo kauv duqv mv duqv naaic mbuo hiuv duqv nyei nor. Mbuo mienh nyei waac gorngv kauv nor, Janx nyei waac naaic zaah mangc. Zaah mangc oc. Hnangv mbuo mangc taux mbuo nyei baengc maaih haaix nyungc baengc oc, mbuo mangc taux meih hnyouv nyei baengc maaih haaix dauh mangc duqv buatc? Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex nyungc jaa-sic, maaih X-ray, maaih CAT scan, maaih MRI, maaih ziex nyungc ninh mbuo bieqc mingh ziux. Mbuo nyei m'zing mangc mv buatc, maaih mv deix jaa-sic bieqc mingh ziux duqv mangc duqv buatc maaih haaix nyungc faix nyei yiem meih hnyouv gu'nyuoz ninh mbuo zungv mangc duqv hiuv nyei. Tin-Hungh naaic ninh mangc taux norm-norm dorngx, ninh nyei waac hnangv nzuqc laic nor nzopv taux norm-norm dorngx, meih mbungv fim mbungv daux ndo jiex nyei dorngx ninh mangc duqv hiuv nyei. Weic naaiv yiem mbuo nyei maengc oc, nzunc baav Tin-Hungh waac nzopv taux mbuo, dongh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mv baac se gorngv oc, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, maaih leiz gorngv mbuo zieqv duqv nyiemc wuov joux waac naaic mbuo gorngv caux oc, zeiz oc, Tin-Hungh aac, meih gorngv naaiv se zuiz, zeiz nyei, naaiv se zuiz. Mv zeiz mienh gorngv naaic zuiz, Tin-Hungh gorngv zoux zuiz naaic gengh zuiz. Yie nyiemc nyei, yie guangc yie zoux nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc mbuo zoux nyei zuiz. Mv daan gorngv mbuo nyiemc hnangv. Maaih mienh camv mienh mbuo doqc nyiemc Ging-Sou hnangv nor, zeiz oc, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Nyiemc liuz ziangx mi'aqv oc, hnangv nor duqv mienh ziouv yie dorngc mi'aqv mv zeiz oc. Nyiemc naaic mv zeiz oc, ninh gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Nyiemc naaic zuqc guangc nyei, naaic eix leiz naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc haih duqv Tin-Hungh nzaaux mbuo. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih zipv yietc liuz maengc, haih duqv yietc liuz maengc se gorngv mbuo lorz, mbuo lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo heuc Tin-Hungh, heuc naaic mbuo sienx Tin-Hungh oc, longc nzuih heuc, heuc gorngv cuotv daaih. Naaiv se zipv Tin-Hungh yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Zipv liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc guangc nqoi orqv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nduov mbuo ganh camv, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv nduov mbuo ganh. Duqv nduov mbuo ganh oc. Ging-Sou ninh gorngv taux camv nyei, ninh gorngv taux mbuo zuangx nyei mbuo siou. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh. Ninh mbuo gorngv, yie zoux maiv daaih hiuv oc. Tin-Hungh nyungc-nyungc mbuo zoux naaic ninh siou jienv oc, mbuo zoux nyei naaic ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. I^saa^yaa Sou 55 zaang 6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh mbuo zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo hnamv cuotv nyei sic, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv ziouc korv-lienh ninh. Bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz. Duqv yietc liuz nyei maengc naaic duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Duqv caux Tin-Hungh yiem naaic duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Naaic hnangv nor, mbuo bietv mv duqv, mbuo zic mv duqv, mbuo zipv ninh, zipv ninh nyei en, zipv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ninh yiem fatv nyei oc. Tin-Hungh yiem fatv nyei, se gorngv mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, qiex dangx nyei ziangh hoc zaih mi'aqv oc. Maaih qiex ziangh hoc naaic Tin-Hungh yiem fatv nyei. Mv zaih bun mbuo, mv gunv mbuo nyei maengc jiex daaih hnangv nor, mv gunv mbuo zoux daaih jiex daaih hnangv nor, mbuo haih guangc. Mbuo haih guangc mbuo nyei zoux nyei zuiz, liuz haih tov Tin-Hungh. Gorngv taux naaiv mbuo mangc taux mbuo gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor, qiex gaengh dangx ziangh hoc yiem ziepc nzaangc jaax oc. I dauh janx-zaqc, maaih dauh haiz taux kuv fienx ki Tin-Hungh, Maaih dauh haiz taux kuv fienx gorngv, Ziouv aac, tov meih jangx yie. Mv gunv ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zic duqv daic aqv, daaih horpc zuqc daic nyei, mv baac ninh lingh wuonh duqv njoux. Yesu gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov tin-dorngh. Orn-lorqc nyei huingx oc. Naaiv mbuo mangc taux nyei qiex dangx nyei coc nor zaih mi'aqv. Qiex mv dangx coc naaic, mv gunv meih jiex daaih meih zoux haaix nyungc zuiz, Tin-Hungh nyei nziaamv, Tin-Hungh nyei en haih gaux bun taux meih. Mv baac meih sienx Tin-Hungh oc, meih zuqc guangc dongh meih zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo orqv nyei mienh oix zuqc guangc nqoi zoux orqv nyei sic. Zoux waaic nyei mienh zuqc guangc nqoi mbuo hnamv nyei sic. Orqv nyei mienh hnangv haaix nor guangc nqoi mbuo zoux orqv nyei sic oc. Mienh waaic mienh hnangv haaix nor guangc nqoi ninh mbuo hnamv waaic nyei sic. Nduqc nyungc ninh mbuo haih zoux naaic kungx sienx Yesu. Kungx sienx Yesu oc, liuz bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz Singx Lingh zoux gong naaic haih yienc mbuo nyei hnyouv, haih yienc mbuo hnamv nyei sic. Singx Lingh oc, bun mbuo haih leih nqoi naaiv deix zuiz hnangv. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong naaic, weic haaix nyungc mbuo mv haih hingh? Weic naaiv yie gorngv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo gorngv, Yie laengz guangc lorqc, yie laengz zoux lorqc, laengz ziex baeqv nzunc aqv, laengz gorngv mienh oix muangx oc. Weic zuqc ninh mbuo mv haih laengz guangc, weic zuqc ninh mbuo mv bun Singx Lingh gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic haih zoux haih hingh duqv mv deix ninh mbuo nyei apv eix fai ninh mbuo nyei juoqc setv yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo gengh zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, ei jienv Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei gong oc. Yesu ninh gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei za'eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc oc. Ei Ziouv biux mengh mbuo sienx. Ei naaic hnangv nor. Ei naaic mbuo sienx nyei, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz sienx taux, gorngv mbuo gorngv mbuo sienx taux Tin-Hungh naaic, sienx taux Tin-Hungh hnangv. Hnangv mbuo sienx nyei jauv mbuo hnangv nor sienx hnangv, mv zeiz oc. Sienx naaic eix leiz gorngv ei, mbuo Ging-Sou nyei waac hnangv nor, sienx ei oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo doqc liuz Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo sienx naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh naaic dongh nyungc sienx oc, dongh nyungc sienx Tin-Hungh oc. Mv daan gorngv kungx sienx hnangv, mv baac ei jienv zoux. Jienv nyei mbuo maengc, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, zinh ndaangc naaic yie sienx taux hnangv fai? Fai gorngv yie sienx ei jienv zoux yie nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo ganh hiuv duqv nyei oc, mbuo kauv mbuo ganh nyei maengc. Mv oix bun mbuo piatv taux yiem mbuo jiu-baang, oix mbuo mouz laanh bieqc hnyouv taux naaic, mbuo sienx ei Tin-Hungh. Sienx ei Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv njoux oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx naaic, biux mengh gorngv mbuo zipv mbuo nyei maengc oc, fai mbuo nyei ziangh hoc za'gengh nangv jienv mingh. Mbuo baaux mv deix nzung naaiv hnangv nor, maaih diuh diuh maengc mv lauh jiex, kungx ziangh weic Tin-Hungh hnangv. Se gorngv maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc za'gengh oix zuqc lorz Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx ziangh hoc oix zuqc heuc Tin-Hungh, oix zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Sienx Yesu oc, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi Ging-Sou ninh gorngv ih hnoi se benx njoux en nyei hnoi. Sienx liuz oc, mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh yiem mbuo nyei maengc. Sienx liuz naaic mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh, bun Singx Lingh gunv, mbuo zuqc guangc nqoi mbuo nyei zuiz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo maaih oc, cengx Sa'niem hmuangv doic oc, ninh nyei sieqv mbuo sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie mv maengx oc, lunx baan longc janx waac gorngv mbuox ninh sieqv mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh. Liuz dangh taux naaiv daaih bun mbuo haih bieqc hnyouv taux jang yie gorngv deix waac, da'hnangv yie porv mengh nor, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo heuc Tin-Hungh, mbuo nyiemc Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, mv baac mbuo mienh sienx Tin-Hungh hnangv nor sienx oc. Ih hnoi mbuo haiz duqv mengh nyei oc. Yie gorngv taux naaiv yiem I^saa^yaa Sou, yiem Siang-Ngaengc Waac yaac fih hnangv nyei. Maaih dauh mienh daaih lorz Yesu. Ninh gorngv hnangv nor zoux sai duqv njoux, hnangv nor zoux sai duqv mingh tin-dorngh. Yesu gorngv meih zuqc siang-yungz jiex daaih. Mbuo hnangv nor haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo naaic taux hnangv nor, hnangv nor haih duqv yietc liuz nyei maengc, hnangv nor haih zipv yietc liuz nyei maengc oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, haaix dauh lorz ziouc lorz duqv buatc. Haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Mbuo yaac oix zuqc heuc oc. Oix zuqc heuc naaic, oix zuqc longc nzuih gorngv cuotv, oix zuqc longc nzuih nyiemc. Aav dangh mbuo haiz taux ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo ganh nyei hnyouv naaic ninh mbuo lorz Tin-Hungh aqv, ninh mbuo ganh nyei hnyouv naaic ninh mbuo heuc Tin-Hungh aqv, ninh mbuo ganh nyei hnyouv naaic ninh mbuo sienx Yesu. Naaiv se oc benx zipv yietc liuz nyei maengc. Duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en oc, mv zeiz weic gorngv deix waac. Mv deix gorngv nyei waac naaic biux mengh taux ninh mbuo nyei hnyouv gorngv cuotv daaih hnangv, ninh mbuo lorz Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo mienh mbuo jangx jienv hnangv nor, sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun cing gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv oc mbuo zoux zuiz-mienh. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, da'yietv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, liuz mbuo laanh laanh mienh ganh nyiemc mbuo nyei zuiz, laanh laanh ganh zipv sienx Tin-Hungh. Weic naaiv yie gorngv zinh ndaangc mbuo sienx yietc biauv mienh naaic, sienx yietc biauv mienh duqv nyei oc. Se gorngv mouz laanh mienh yiem mv biauv mienh naaiv ninh mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mouz laanh yiem mv biauv mienh ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, mouz laanh mienh yiem mv biauv mienh ninh mbuo lorz Tin-Hungh, ninh mbuo heuc Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Hnangv nor yietc biauv duqv nyei oc. Mv baac mv zeiz gorngv die maa sienx liuz ziouc njoux nzengc zungv fu'jueiv, mv zeiz oc. Mouz laanh ganh zuqc zipv sienx Tin-Hungh. Mouz laanh mienh duqv njoux weic zuqc ninh mbuo nzuih nyiemc, ninh mbuo longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Lomaa Sou da'10 zaang 13 yiemc hnangv nor gorngv taux mbuo. Mbuo dorh ninh mbuo gorngv deix waac naaiv mv zeiz gorngv njoux, mv baac mbuo dorh mv deix waac naaiv bun cing gorngv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor mbuox taux Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh ganh zaah ninh mbuo nyei hnyouv, mangc gaax ninh mbuo gengh hnangv nor lorz Tin-Hungh, ninh mbuo gengh nyiemc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo gengh tov Tin-Hungh, ninh mbuo gengh guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo gengh heuc Tin-Hungh nyei fai. Tin-Hungh ganh zaah mangc hnangv nor. Sienx liuz Tin-Hungh oc, borqv jienv da'yietv nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei maengc hnangv nor, zorqv mbuo nyiemc liuz zuiz oc, mbuo heuc liuz Tin-Hungh oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo maaih qangx hnangv nor zoux liuz, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo da'yietv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv oc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc Singx Lingh jiex daaih zoux gong yiem mbuo hnyouv. Liuz mbuo jiez gorn oc, mbuo guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, guangc nqoi mbuo zoux orqv nyei jauv oc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Ging-Sou ninh gorngv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, Singx Lingh hnangv nor zoux gong yienc mbuo nyei maengc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc. Liuz wuov zanc hnoi da'yietv nyungc mbuo zoux oc, mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, jiez gorn mbuo daux gaux, jiez gorn mbuo hoqc Ging-Sou. Liuz da'yietv nyungc mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh naaic, ziemx wuom nyei leiz, bun cing gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo sienx baac wuov zanc ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, mbuo mienh naaiv longc ziouc lauh deix nyei. Mv baac yiem wuov gitv naaic mv maaih nyungc dangv jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei nzengc Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv sienx liuz Yesu oc, mbuo benx Giduc nyei mienh, benx jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, jiu tong. Mbuo mv haih mbuo lorz mienh tengx jienv mbuo, njaaux jienv mbuo, dorh jienv mbuo fu-sux Tin-Hungh. Corc mbuo maaih mienv nyei ga'naaiv mbuo hiuv duqv mbuo zuqc buov guangc nzengc oc. Corc mv maaih mienv nyei ga'naaiv mbuo mv zuqc buov naaic. Mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo hnamv nyei, mbuo mv duqv sienx zorpc nyei jauv. Ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo benx siang-zeix daaih nyei. Maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc hnamv taux zorpc nyei jauv, nzuonx taux loz nyei jauv oc. Weic zuqc mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv, yiem Singx Lingh yiem hnyouv dauh gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Maaih eix leiz gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo hingh jiex baamh gen nyei jauv, bun mbuo hingh jiex mienv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv jienv mbuo, mbuo sienx liuz mbuo zuqc, mv daan gorngv oix zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux, oix zuqc ziemx wuom, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac, oix zuqc ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh yiem mbuo maengc hnangv nor. Yietc hnoi yietc hnoi bun mbuo zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh, yietc hnoi bun mbuo zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh hnangv nor. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Yie sienx gorngv dongh mbuo sienx daaih lauh wuov deix mbuo jangx taux naaic nyei. Ih hnoi mbuo duqv buatc taux liuz bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mbuo hnangv nor nyei fai? Mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo heuc Tin-Hungh, mbuo guangc nqoi orqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo ganh kauv mbuo ganh nyei maengc oc.